Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watée lôn peurati netizen nyoe bangai-bangai berjamaah. Bangai berjamaah. Mandum uroe nyoe bukon ka ikot-ikot akai, peutakheun, ticak masa Nabi Ibrahim na. Ka tan tamusu, tan taberjuang, tan tabenci, malah tabeungéh, tahujat keu ureuëng nyang sampaikan keubeunaran. Hah? Itanyoe ka hana jeuet keu ticak, seukeuheundak jih kan. Beujeuet éh-éh keu tulo mantong, walaupun ka han leuen apui, tapi keu seukeuheundaknya geutanyoe ka lheueh teucuba untuk tapadamkan. Seandainya geutanyoe maté, seukira geuteukeudi geutanyoe lé Allah, artinya geutanyoe na dalam pihak keubeunaran. Nyan nyang peurtama lôn jaweueb. Atai tanyoe meuikut-ikutan, pakon nyan, pakon barô jinoe, pakon ka teulat that ya pula. Alah, keuleudée-keuleudée bangai dum. Nyoe ka gasa bacut, ngok gleh utak bacut. Ha, kan? Ka ngok gleh utak bacut. Cit seumiké pakai utak. Ureuëng tayue peugöt rumoh, rumoh gohlom lheueh. Kiban cara taneuk komplain nyan rumoh singét, tamé hana gét paih, nyan bubong ka ipot, meurumoh gohlom lheueh peugöt, meurumoh gohlom igleng. Artinya, tateupeue salah ngon beutôi watée lheueh jipeubuet. Keumudian nyang keulhée, kamoe teungku-teungku lam dayah, pajan meuteumé jak buka baliho-baliho nyan, i kamoe nyoe pat i Bireuen, acara i pat i Samalanga, i pat i Banda. Pajan meuteumé jak glib-glib nyan i kamoe, jak kalon-kalon nyan i kamoe. Kok jai keugiatan droe meu, keu nyan tok buet meu jak lhôh pat i gleng panggong, peue acara panggong. Memang na ureuëng mandum geukalon i gleng panggong, kadang i gleng keu acara Bhayangkara tok. Nyoe keuh peureulée geutanyoe uroe nyoe. I kamoe nyan pih ka teukaleh grop-grop barô meuteupeue nyan acara. Wajarlah kamoe meumusu ka ilanggar syariat Islam. Dan sangkira hana panik, hana ijak bak awaknyan bak kamoe keunoe. Hana ijak meurumpok ngon lôn. Ureuëng droe pun teupeue tham. Hah? Neupiké ban bun tamusu-musu meunan, neupiké hana masalah bagi kamoe, kamoe rakyat keucil nyoe. Masalah. Beusép mental mantong watée ijak awaknyan. Hah? Nyang peureulée neuk peugah bak ureuëng droe uroe nyoe. Geutanyoe beuna di barisan agama, beuna di barisan bela agama. Bék ôk-ôk lagée bui luwa keuleumbu na. Asai na ureuëng bela agama cit ka tapeupaseb, asai ka na ureuëng nyang tem bela nanggroe cit ka tapeureuet. Droe teutan ata gob salah. Sabe-sabe peunyakét nyan na i Aceh. Nyan meunyo tacék mandum peureuté awak jogét-jogét inan bak keyboard mandum ma, boh ramé-ramé. Ya, awak jogét-jogét bak konser nyan mandum ma, nyang komen-komen meunan. Cit bijéh-bijéh nyan mandum ma. Cit hana patéh cit eu, cit ie nyan mandum ma. Meunyoe bijéh nyang Aceh idukung, bijéh nyang grop-grop inan nyan mandum ma. Hana patéh ci kalon. Nyang komen-komen model-model nyan kana. Si model-model si awak galak-galak buet nyan na. Ya, nyoe kupeugah haba ngon basa Aceh ju uroe nyoe trang-trang, karena khusus keu ureuëng Aceh kubi thée na. Utak bék lé geupakék bak teuôt, geupakék bak ulée. Jadi ngon mupat iduek ulée. Ya, meunan. Nyang mandum keu ureuëng droeneuh. Oh, neukomen berbagai macam alasan laén, silahkan. Kureueng seunang neuteunak aju. Ilong sabab ngon maken neuteunak, maken mangat teungeut ku éh. Sabab kon susah ku that awak droe teunak awak. Hah? Cuma peureulée taneuk peubleuet uroe nyoe agama, agama teungku reuloh teungku, han sakét até neuh, neugantoe keudeh bajée ngon ija gaphan. Agama dihina teungku asukutu, asukutu, neuiem, neuiem. Hah? Neuiem keutika agama dihina. Man sakata anil haq fahuwa syaitanul akhras. Syaitan-syaitan bisu udum nyang iem daripada agama ihina. Hah? Maka oleh karenanya nyoe peubleuet ureuëng droe bacut. Teukadang-kadang cit ka kle ka buta, buta mata, buta até lom. Gasa bacut. Karena pakon? Dubnoe keu agama reuloh, tai ka na ureuëng meusu cit kon tapeudukung. Malah tapeupaseb. Lagée-lagée keuleudée dum ka bansa ka. Kon nang kon seriang nyang reuloh brat that. Akhlak ureuëng droe dum. Akhlak ka abéh hanco dum nah. Utak ka abéh duek bak teuôt dum. Ka jiôh that pergeseran ka. Nyoe payah tapeurunoe bacut-bacut, bacut-bacut tapeurunoe. Hanjeuet lé tapeugah ngon leumbut-leumbut that. Adak leumbut that tapeugah cit keuleudée cit teunak cit. Gét lagée nyoe ju sigoe ju ka teumeunak ngon mangat ka éh enteuk. Beuh. Seu'éh nyoe mantong ilée, enteuk sambong lom. Assalamualaikum.